Рагон ӕмбисонд куыд дзуры, афтӕмӕй Ирыстонӕн хӕхтӕ сты йӕ нывӕрзӕн, быдыр йӕ хуыссӕн, хӕхтӕн сӕ цъуппытӕ та зӕдбадӕнтӕ. Ацы ныхӕстӕ ӕнцайынц Иры историйы фӕрнӕйдзаг бындурыл. Нӕ фыдӕлтӕ дунейы ӕгӕрон быдырты байтыдтой бирӕ ӕвӕджиау зынаргъ хӕзнатӕ, фӕлӕ уыимӕ кӕддӕриддӕр нӕ урссӕр хӕхтӕ уыдысты сӕ зынаргъдӕр ӕмӕ фӕрнджындӕр фыдыбӕстӕ, сӕ гуырӕн авдӕн. Хуымӕтӕджы нӕ баззад ирон адӕммӕ ахӕм ӕгъдау, кӕмфӕнды куы цӕра ирон лӕг, уӕддӕр ӕй куы бафӕрсай, кӕцон дӕ, зӕгъгӕ, уӕд уый ӕнӕмӕнг бацамондзӕн, йӕ фыдӕлтӕ хӕхбӕсты кӕм цардысты, уыцы бынӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ алы ирон мыггагӕн дӕр Хуыцау снысан кодта цӕрын ӕмӕ фарн тауын Ирыстоны кӕцыдӕр сӕрмагонд комы. Уыцы кӕмттӕ цы зӕдты бар бакодта, уыдонмӕ та сын бафӕдзӕхста кувын ӕмӕ се ххуысӕй хайджын уӕвын. Абон ма ӕрмӕст уыцы тӕмӕссаг бастдзинады фӕрцы ирон адӕммӕ хӕццӕ кӕны уӕларвон тыхты стыр хъомыс. Уый руаджы ма фидар сты сӕ уидӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды дард ӕмӕ бӕрзонд ран куы вӕййы кӕцыдӕр мыггагӕн йӕ аудӕг зӕды фыдӕлтыккон кувӕндон, уӕддӕр уыцы уаз бынат ӕмӕ фыдыуӕзӕг йӕ байзӕддӕгтӕй рох нӕ вӕййынц, фӕлӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ уырдӕм ӕнӕмӕнг сӕ дзуары бӕрӕгбоны ссӕуынц. Афӕдзы дӕргъы та семӕ зӕрдӕ ӕмӕ хъуыдытӕй баст вӕййынц, кӕмфӕнды куы фӕцӕрынц, уӕддӕр. Уымӕн ӕвдисӕн-иу мах уыдыстӕм бирӕ хӕттыты нӕ равдыстыл кусгӕйӕ. Фӕлӕ абон уӕ мах хонӕм балцы 12 аз размӕ чи сафтид ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг рохуаты чи уыдис, ахӕм рагон зӕхмӕ. Уый у Тауитты хъӕу Дыгургомы. Афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ Тауитты мыггаг бынтон ферох кодтой, сӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацӕугӕ сты, уый. Сӕ зӕрдӕ дӕр ӕм ӕвӕццӕгӕн ӕхсайдта, фӕлӕ йӕм цыдӕр аххосӕгты тыххӕй не фтыдысты. Сӕ дзуармӕ дӕр, хъыгагӕн, куывды нал цыдысты. Хуыцау хорз ӕмӕ уӕддӕр Тауиттӕй бирӕтӕн сӕ дадзинты скуыста сӕ рагон туг, ӕмӕ 2000 дыккӕгӕм азы иу сӕрдыгон бон мыггаджы минӕвӕрттӕ сфӕнд кодтой бабӕрӕг кӕнын сӕ фыдӕлты уӕзӕг, цӕмӕй йӕ феной, уым бакувой Хуыцаумӕ ӕмӕ бауынаффӕ кӕной хъӕууатмӕ фӕндаг саразыныл ӕмӕ дзы сӕ фыдӕлты куывддон бынат сног кӕныныл. Ха Тайвитти гъӕубӕстӕй Тайвитти зӕнхӕй, Тайвитти зӕнхӕй ковун ма Тайвитти зӕнхӕй ковун. Ма уотӕ зӕгъун, берӕ сти ма берӕ хатти. Ачи бон куд рӕсугъдӕй кадти ӕрбацудан, е дуне искӕнӕг еунӕг Хуцау, муггагӕн ес фарнӕмӕ хъаурӕ саккаг кӕн. Удта уӕхӕн догӕ куд искӕна, уӕхӕн догӕ ма. Ачи бон ӕдзӕрӕг гъӕуй фал, кӕд нӕмӕ уӕхӕн фӕлтӕр райгуридӕ, ма фӕстӕмӕ ка рбацӕуа ма скӕнин зарӕ. Ма си хӕдзӕрттӕ ка скӕна фӕстӕмӕ хӕдзӕрттӕ. Е дуне искӕнӕг еунӕг Хуцау тайудта нечи фарнӕмӕ хъаурӕ саккаг. Хестӕр хъӕбӕр рӕсугъд ракувта. Нӕ фидтӕлти бӕстӕ нӕ фидтӕлти райгурӕн бӕстӕ. Ӕма нӕ кӕстӕртӕ нуртӕккӕ мӕнӕ нӕ фарсмӕ лӕуунцӕ, куд ӕй нӕ феронх кӕнонцӕ, исони бон куд зӕгъонцӕ, хеуоменин нӕ фидтӕлтӕн зӕнхӕ адтӕй, нӕ фидтӕлтӕ кӕд цард кодтонцӕ, уӕддӕр кӕрӕдзей уарзгӕй цардӕнцӕ. Ӕма хе нӕуӕгӕй фӕсевӕдмӕ куд ӕрцӕуа Хуцауи арфӕ ракӕнӕд. Аминут. Тауитты хъӕу ӕрбынат кодта бӕрзонд хохы фахсыл Махческ ӕмӕ Къаматы хъӕуты бакомкоммӕ. Йӕ фӕйнӕфарс сты хъӕутӕ Хъазахтӕ ӕмӕ Хъалныхътӕ. Хъазахты хъӕуы онг фӕндаг ис, дарддӕр та иу километры мӕрдӕг бацӕуӕн рагӕй дӕр уыдис ӕрмӕст фистӕгӕй кӕнӕ бӕхыл. Тауитты хъӕу ӕмӕ мыггаджы равзӕрды тыххӕй баззад таурӕгътӕ. Сӕ иумӕ гӕсгӕ Тауитты мыггаджы фыдӕл Дауит кӕддӕр ӕрбафтыд Уӕлладжырмӕ Урстуалтӕй. Уый фӕстӕ йӕ цӕрӕнбынат аивта Дыгургомы Къаматы хъӕумӕ. Йӕ фыццаг усӕй йын рантыст дыууӕ фырты, Дедег ӕмӕ Къеурос. Ӕфсымӕртӕ куы слӕгтӕ сты, уӕд уырдыгӕй слыгъдысты Тауитты сых кӕй схуыдтой, уырдӕм. Уый фӕстӕ Къеуростӕ алыгъдысты Чырыстонхъӕумӕ, Дедегкатӕ Цыколамӕ. Тауиты цот йӕ дыккаг усӕй баззадысты Тауитты сыхы цӕргӕ. Иу хӕдзарвӕндаг ма равзӕрд Хӕнӕзы хъӕуы Тауитты Георгийӕ, ӕмӕ дзы къорд азты фӕцардысты йӕ цот ӕмӕ цоты цот. Баззад ма ӕндӕр таурӕгъ дӕр. Мӕнӕ ма хачы бон Хонхедигориан. Мах Тауитти муггаг Хонхедигори бунӕттон ма рагон муггӕгтӕбӕл нимадӕй. Нӕ федтӕлтӕй куд зонӕн, уотемӕй нӕ рагфедтӕл хундтӕй Машикко. Машиккой нӕртӕ фурти райгурдӕй Тауит Дедекка ма Къеурош. Мачи бон Тауиттӕ ма Дедеккатӕ ма Къеуроштӕ. Кӕд хецӕн муггӕгтӕм, уӕддӕр кӕрӕдземӕн ӕнсувӕрӕгъдау кӕнун. Тауитӕн райгурдӕй еунӕг фурт Хамоза, цардӕнцӕ Ханӕзи. Хамозайӕн райгурдӕй цуппар фурти: Хъасай, Ада, Къулдзах ма Хъурман. Ма Хъурман Ханӕзи цӕргӕ байзадӕй. Ада ӕ цӕуӕти хӕццӕ Хъӕрӕгъӕсмӕ фӕллигъдӕй. Хъасай ма Къулдзах ба мӕнӕ Къамати гъӕумӕ ӕрбалигъдӕнцӕ. Уоми дзӕвгарӕ фӕццардӕнцӕ, удта Хъасайи фурт Кайтук паддзахи служби офицер адтӕй. Ма уӕд ӕхца бакуста ма мӕнӕ аци зӕнх кӕбӕл лӕуун, ӕ зӕнхӕй, уой Абисалти Заурбегӕй балхӕдта. Мӕнӕ ами хӕрдмӕ тоборӕгти цади уӕнгӕ. Хумзӕнхӕ, хезнӕ, хуасгӕрцӕ балхӕдта мӕнӕ аци зӕнхитӕ. Ма Къаматӕй тавиттӕ ардӕмӕ слӕгдӕнцӕ. Ма мӕнӕ аци гъӕу ами скодтонцӕ. Берӕ рӕстӕг фӕццардӕнцӕ. 1800 тауӕдзӕ фарӕстӕймаг анзи финстмӕ гӕсгӕ ами цардӕй тавиттӕй 14 хӕдзари, дууӕ хӕдзари ба цардӕй Ченатӕй. Аци бон тавиттӕнцӕ 130 ма цуппар хӕдзари. Ами тавиттӕ фӕццардӕнцӕ 1900 Ӕвдай дуккагӕймаг, ӕвдаг ӕртиккагӕймаги уонгӕ. Уӕдӕй ардӕмӕ цӕрӕг нӕбал ес. Рахӕлеуӕнцӕ, зӕгъдзӕнӕй, Дзӕуӕгигъӕумӕ. Дур-Дур, Сурхтигорӕ, Мостездӕх, Ӕхсӕрисӕр, Чикола, уотӕ рахӕлеуӕн. Ӕз райгуырдтӕн мӕнӕ ацы хъӕуы. Хъомыл кодтон ацы ран авд азы онг. Мӕхи зонын хъомыл куы фӕдӕн, уӕд сӕм царди 19 хӕдзары махеуат. Скаеры уыдысты 19 хӕдзары цаудты мыггагӕй. Хӕм царди тынг зӕронд адӕм ӕрӕййӕфтон. Хӕм уыди хистӕр Тавитӕй Темурси, Темурсийӕ хуыдтой, хуый райгуырди 1077 азы. Хуый ӕрбаййӕфтон уыди тынг зӕронд лӕг, хоуылты дин 90 азы. Семӕ уый зачъеджын уыди, хой ӕрбаййӕфтон, мӕ-иу уый куы рацыди уынджы, уӕд ӕм чындзӕй цыдӕриддӕр уыди хъӕуы, хъӕуы та уыди фараст чындзы уӕд, ног чындзытӕ. Мӕ-иу дзы сӕхи кодтой ӕмбӕхсгӕ, ӕрбацӕй уӕд-иу сӕхи бамбӕхстой. Сылгоймӕгтӕ-иу иу хъӕуӕй иннӕ хъӕумӕ-иу куы цыдысты, уӕддӕр-иу уӕлӕ, дам, тауытты сылгоймӕгтӕ рацӕуынц. Уыдон хистӕртӕ разӕй, кӕстӕртӕ фӕстейы. Гъдау дӕр афтӕ лӕвӕрдтой. Мӕ дзы тынг уыди тынг кадджын адӕм. Мӕ сӕ номӕй дын сӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ хуыдтой сӕ байонтӕ, хуыдтой сӕ хъамболонтӕ, худӕлонтӕ, цӕллагонтӕ, мӕрзоонтӕ. Номӕй дзы иу дӕр нӕ зонын. Уыдон ӕртмӕ фӕцӕрут, фӕлӕ чындзытӕй афтӕ хуыдтой. Уӕлӕ хосы тигъыл, уӕлӕ мигъ кӕм и, не? Хом, мӕ хом ис дзуары, Тауитты дзуар. Мӕ, дам, дзы ис дур, йӕ цуры суадон. Мӕ хордӕм хастой ӕртыгай чъиритӕ. Ӕрӕджы дӕр ма мӕ дзӕз нӕ уыдтӕн. Хӕхты комулӕфтӕй удрӕбынтӕ айдзаг вӕййынц ӕбӕрӕг тых ӕмӕ сыгъдӕгдзинадӕй. Адӕймаг нал ӕмӕ нал фефсӕды хӕхтӕм кӕсынӕй, уӕлдайдӕр та уый куы уа дӕ фыдуӕзӕг. Фӕлӕ ма уыимӕ куы архайай базонын ацы ӕрдхӕрӕны бынӕттӕн сӕ истори ӕмӕ сӕ сусӕгдзинӕдтӕ, уӕд дын нӕ табуйаг хӕхбӕстӕ балӕвар кӕндзӕн бирӕ арф хъуыдытӕ ӕмӕ дӕ аныгъуылын кӕндзӕн нӕ рагфыдӕлты фарн ӕмӕ зонынӕдты цады. Зын зӕгъӕн у, кӕд фӕзынд цард иу кӕнӕ иннӕ комы, кӕд таурӕгътӕм гӕсгӕ абоны мыггӕгтӕ сӕ равзӕрды рӕстӕг фӕзонынц, уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ хӕхбӕсты Бирӕ цӕрӕнбынӕттӕ арӕзт ӕрцыдысты незаманты. Незамантӕй баззадысты кувӕндӕттӕ дӕр. Дуджы тымыгъты-иу хаттӕй-хатт кӕцыдӕр кӕмттӕ сафтид сты, фӕлӕ та-иу дзы ногӕй цы ирон адӕм ӕрцардысты, уыдонӕн-иу Хуыцауы фӕндӕй амынд ӕрцыдис, уыцы бынӕтты куыд, кӕцы ран ӕмӕ кӕцы зӕдмӕ кувын хъӕуы, уый. Уый руаджы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъахъхъӕд цыд Ирыстоны хӕхбӕсты фарн. Мах нӕ балцы рӕстӕг уыдыстӕм ӕвдисӕн. Тауитты мыггаджы фӕсивӕд сӕхимӕ куыд зӕрдӕбынӕй истой хӕс уыцы зӕххы фарн хъахъхъӕнынӕн. Сӕ зӕрдӕтӕм куыд ӕргом фӕхӕццӕ сӕ рох къонаты хъарм, ӕмӕ сӕ кӕй бафӕндыд базонын Тауитты мыггаджы уидӕгтӕ, сӕ кадджын фыдӕлты хабӕрттӕ. Мах Тауитти муггаг Хачеви гъӕуи фӕццардӕнцӕ, мах нимадмӕ гӕсгӕ дууӕсӕдӕ анзей бӕрцӕ. Адтӕй сӕмӕ хъаурӕ ма кадӕ. Алли муггагмӕ дӕр хуӕздӕр лӕгтӕ фӕй, хуӕздӕр лӕгтӕ. Ма фиццаг Хамӕзай зӕгъдзӕн Хамӕза. Хамӕза ма хӕнӕджи ку цардӕй, уӕд Дигора рамбурдӕнцӕ стъонӕй ӕма чести скъонай се мбурд уоми адтӕй. Ма уоле ӕрвдистонцӕ уоле. Уоле ба хуннуй ӕгас коми раздзӕуӕг, унаффӕгӕнӕг. Ӕртӕ бони фӕххелӕ кодтонцӕ ма сӕ бон лӕг иссерун не ссӕй. Удта уотӕ зӕгъунцӕ, цӕуӕн Тауитти зӕронд Хамӕзай хӕнӕзер хонӕн ма е куд цӕуӕ бакӕнджан. Е ба сӕйгӕ лӕг адтӕй май хӕсгӕр кодтонцӕ хӕсгӕ нихӕсмӕ. Ма уотӕ бун ба уотӕ Дигорӕ. Ӕртӕ бони кӕрӕдзей ка нӕ лӕдӕруй. Уӕлӕ, дан, къубуси качери махчеси къубуси. Е чертӕ муггаги уони бафарстайтӕ. Уин ба Туйгъантӕ Бесалтӕ ма Хъубадтӕ цардӕнцӕ. Ма сӕ уотӕ зӕгъунцӕ, нӕ дӕуӕй нӕ фӕццӕуджиан. Исӕмӕ цудӕй сӕ разӕй ма имӕ ӕртӕн сувӕреми рацудӕнцӕ ма Тайутти зӕронд Хамӕза ду бардӕмӕ ку темир бацудӕ, зӕронд лӕг кудӕ. Машин уотцӕуй. Тъӕпӕнди горӕмӕ ӕрбахудтон. Алли муггаги лӕг абони фӕстӕмӕ сумахбӕл нӕхе фӕдзӕхсӕн. Не сон дӕр, нӕ бон дӕр. Ма ӕртӕ муггагеми соми ракодтонцӕ. Абони фӕстӕмӕ, дан, Тъӕпӕнди горӕ мах сумах калон дарун некӕмӕн бауадздзиан. Ами уӕхӕн лӕгтӕ адтӕй, уӕхӕн лӕгтӕ адтӕй ма Тауитти Къулдзах. Хӕмици дӕр комес ка не зудта, уӕхӕн на адтӕй, хӕтӕг лӕг адтӕй. Раздӕр сӕ абректӕ худтонцӕ. Мах сӕри-сӕри лаборӕн къулдун хуннуй. Уоми ниххустӕй бӕхбӕл ниппаста къотӕрбӕл, ӕгъудӕгка немӕтбӕл хустӕй. Уордӕмӕ ба абректӕ ӕрбацудӕнцӕ ма имӕ кӕсунцӕ ма удзо ӕма хуарз бӕх ес, амӕн дӕр нӕ бӕх райсун гъӕуй. Иннӕ ба син уотӕ зӕгъуй: Айӕ уотӕ дӕр цигайми ка ниххусте, хумӕтӕги лӕг нӕй, нӕхецӕн маст кӕн, нӕхецӕн маст кӕн, нӕмӕ бандиудтонцӕ. Уой фӕсте революцимӕ граждайнаг рӕстӕг кустӕй ма Еремади горӕ кӕрӕдземӕ кустадӕнцӕ мунаме. Уӕдта Хамбийатти, Елхъани фурт, Керменисти партия Кермен активон архайӕг, революций граждайнаг тугъди. И позже советский лашкур федаре, удта куста Керистон Дигорахуни нур. Начальник наркомземотдела Дигорского округа. Тавитти Хамби курамардӕг еуотӕ кадгин лӕг адтӕй ма ин кирисхон гъӕуи мунардӕмӕ Тавиттӕмӕ бӕхи догъ адтӕй. Ма Абати бӕх разӕй бацудӕй. Ма мӕнӕ бӕх едӕттӕй уӕ бони кауин хет, кауин хет, ма бӕх ӕрбагӕпп кодта, бадгӕ бакодтонцӕ минкъий биччеутӕ. Цӕмӕй рӕуӕг уа догъон бӕхӕн, дууадӕс ӕртиндӕс анзи биччеутӕ. Бӕх ӕрбагӕпп кодта, ма куддӕр фӕххӕрд кодта мӕнӕ тайуттӕм, уотӕ ба бӕх рахъани ма ӕ фенчехъалти фонтан ниццавта ток. Легочный артерия, видимо. Чидӕр кодта, ӕ финджихъалтӕ ток ракалди. Ма бӕх рахъани. Ма биччеу чхан дессаги биччеу адтӕй ма саргъ фӕууӕлӕ кодта ма имӕ тавускътӕбӕл ниввардта. Малецкӕ судӕй тайудта малецкӕ. Ма ӕ бӕх уотӕ хуарз бӕх адтӕй, ма уӕддӕр не рбаййафтонцӕ. Ма фиццаг ӕрбазӕ тайудта ма ма ин фиццаги хай искодтонцӕ. Удта ма ин бӕх дӕр равардтонцӕ, бӕх ке фӕммардӕй, уой туххӕй. Уӕхӕн гъуддӕгтӕ си адтӕй Хуцауӕн табуат. Уой фӕсте зӕгъдзӕнӕн, мӕнӕ фӕстагдӕр догӕ кай уоми. Адтӕй нӕмӕ хъӕбӕр хуарз лӕгтӕ. Тайутти Машико, герой социалистического труда, замминистра сельского хозяйства Казахской республики. Машико Тайутти. Анжор Тайутти, доктор исторических наук, профессор, Беслани фурт. Йе нӕнсывӕр Толик зарӕг закончил Ленинградскую консерваторию. Уӕхӕн лӕгтӕ нӕма адтӕй. Уомӕй дарддӕр рахездзӕн матчы бон Тайутти Валерик Данелы фурт, заслуженный тренер Российской Федерации по вольной борьбе мӕнӕ бон фӕййидтайд. Тайутти Асланбег удта фурт Руслан, известный хирург в республике. Тынг зын уавӕрты цардысты. Мӕнӕ мӕнӕ алфамбылай цыдӕриддӕр иу ардӕм цы фос хизы, уыдон уыдысты хуымгӕндтӕ. Хуым карстой мӕнӕ ам уӕлӕмӕ хуым, мӕ дзы уыди хъӕбӕрхор, мӕ мӕнӕу, мӕ йӕ карстой ӕхсырфӕй. Мӕ-иу сӕдзмӕ къулы скодтой, мӕ-иу райсомӕй ацыдысты авд сахатыл, фос-иу рауагътой, мӕ махмӕ уыди уӕд, мӕнӕ ацы ран цардыстӕм, мӕнӕ ма дуцгӕ хъустӕ уыди, уӕдӕ нӕм ӕнӕ дуцгӕ дӕр иу ӕртӕ цыппар усы дӕссӕры нӕм уыди, мӕ-иу уӕлӕ уыцы къуындӕхтӕй та хос ластой. Мӕ тынг зын уавӕртӕ цардысты, мӕ адӕм фӕлыгъдысты фӕйнӕрӕм, уымӕн ӕмӕ фадӕттӕ нӕ уыдысты. Дон уӕлӕ хурдыгӕй хастой мӕ дзы гыццыл уад, суадон мӕ дзы гыццыл уадимӕ сахаты рдӕгмӕ иу дон ведра байдзаги. Хер цас хъуамӕ фӕлӕууа уыцы сылгоймаг фондз сывӕллоны махӕй мадӕн фараст уыдысты. Иу гыццылӕй аивгъуыдта, иннӕ та ас схъомыл кодта. Хер уыцы нӕ мад хӕс сывӕллоны уыцы донӕй куыд хъуамӕ схастаид. Скъолатӕ дӕлеон махче дӕлӕхон хъазахътыл цыдысты иу авд километры у. Фыццаг къласмӕ чи баци, хо-иу йӕ сумкӕимӕ уыцы миты куыд хъуамӕ сбырыдаид. Уыдон иууылдӕр цӕстыл куы рауайынц, нӕ уӕд зӕгъынмӕ дӕр диссӕгтӕ сты, тынг зондзурӕн сты уыдон. Уыдон-иу афтиддӕр изӕры нана-иу хсӕв цыдӕр едӕм уыди, мӕн афтӕ кодта, уафгӕ кодта, тыны хуында, цыдӕр дзы хуындта ӕмӕ-иу кӕмӕн ӕй кодта, уымӕн дӕр мӕ сӕр дӕр ницахста, нӕ йӕ зыдтон. Иу гыццыл сывӕллон уӕвгӕй мӕ йӕ нӕ зыдтон, йӕ рӕстӕгӕй нӕ зыдтон. Уыцы адӕм тынг фӕллад уыдысты. Мӕ фидимадӕ куд дзоридӕ, сувӕллӕнттӕ фунджи дан ниууаджинӕ, Кӕсӕгтӕн сӕмӕ неке адтӕй, мӕ хестӕр ба адтӕй мӕ фиди хуӕрӕ Зинӕ хундтӕй. Уидӕллӕй ба ма ин адтӕй цуппар хуӕри, мӕ хестӕрӕн адтӕй Зинӕ авд анзи бил цудӕй. Мӕ фидӕн ба фидӕ тухтмӕ рандӕй. Е нсувӕрти хӕццӕ цуппаремӕй ӕгасдӕр рандӕнцӕ тухтмӕ. Ма си хӕдзари нӕлгоймаг некебал адтӕй. Ма будурмӕ рандӕуидӕ мӕ фиди мадӕ косунмӕ, мӕ бунҷдӕр моми фӕккосидӕ, ма дан фӕстӕмӕ ку цӕуинӕ, Уӕдтан кӕугӕ цӕуинӕ, зӕгъгӕ, айфонмӕ дӕмӕ сувӕллӕнттӕй еске билӕй рахаудтӕй. Еу равданзуд кӕмӕ кастӕй, етӕ машин куддӕртӕй, куддӕртӕй кӕрӕдзебӕл хуӕстӕнцӕ, ка ма си адтӕй, зӕронд адӕм ма си адтӕй, силгоймӕгтӕ ма си адтӕй. Ермаш ка байзадӕй ма кӕми сӕмӕ етӕ кастӕнцӕ, кӕми сӕхуӕдтӕ куддӕртӕй еуотемӕй цардӕнцӕ. Ардӕмӕ цалх некӕд зилдӕй. Ма саргъӕй кустонцӕ, ма киндзӕ худтонцӕ, саргъбӕл киндзӕ худтонцӕ, ма махмӕ махмӕ киндзӕ мӕнатӕ бадун не нгъезуй. Фал мӕнатӕ бадтӕй къӕхтӕ еуӕрдӕмӕ. Ма къоппа хуӕцӕ худта, еу къохӕй идонӕ бохуӕстӕй, иннӕ къохӕй ба киндзи цонгбӕл худтӕй. Уотемӕй кӕбӕлти ӕрбацудан, еци къахнадбӕл киндзӕ схуйнидӕ, бӕхбӕл, бӕхбӕл. Аджын рауӕн хъӕбӕрджын рауӕн. Мӕнӕ хӕдзӕрттӕ скӕм уойбӕрцӕ дор ӕрласай ардӕмӕ ескӕцӕй. Ами дор некӕми дор хӕстӕг. Уолӕй уорс хонхӕ ластонцӕ галтӕй. Ласӕн хунтӕй мӕнӕухон сагела. Ма ибӕл еунӕг дор цудӕй. Дор ниввӕрӕ ма ӕрласудта фӕстӕмӕ галти хӕццӕ ранду. Цӕхӕн дортӕ се фӕйдтай. Удтай къохӕй не сесунӕ. Тӕразӕбӕл истонцӕ, тӕразӕбӕл. Атӕ зелгӕ тӕразӕбӕл. Тӕразӕбӕл къохӕй не сесунӕ. Еунӕг еуӕхӕн хӕдзар неке скӕндзӕн. Кӕрӕдзей ӕнхусӕй фӕццардӕнцӕ. Ӕз дес фӕккӕнун зӕгъун, уони лӕгтӕ скодтонцӕ, ечи фӕрстӕ лӕгтӕ скодтонцӕ. Фал сӕ медӕгӕй ба исӕрдун гъудӕй исӕрдун. Уоми уӕхӕн жихертӕй, уӕхӕн жихертӕ ма уой бӕрцӕ сикъет лӕхудзӕ кодтонцӕ. Ӕргъӕй ма фонси фагусӕй. Уони снихскӕнмӕ цӕйбӕрцӕ гъудӕй, силгоймаги хъиамӕт фӕккодта. Сӕбӕл кӕугӕ фӕккодтонцӕ. Ани ка фесарстӕй цуавӕр силгоймагӕн. Ӕвӕдза, фыдӕлты къухӕй амад хӕдзӕртты ӕмӕ мӕсгуыты къулты ӕнусты фӕстӕ дӕр куыд тынг ӕлвасынц сӕхимӕ адӕймаджы цӕстӕнгас. Куыд адджынӕй ӕмбӕлынц уыдон ирон лӕджы зӕрдӕйыл, куыд бӕстон ӕмӕ зӕрдиагӕй архайдтой фыдӕлтӕ уыдон аразгӕйӕ. Цас тых, хъару ӕмӕ фыдӕбон бавӕрдтой ацы сисамӕдты, арӕхстгай дур-дурыл ӕвӕргӕйӕ. Цас фӕлтӕрты къухты хъарм баззад ацы хӕххон бӕстӕйы ӕппӕт арӕзтӕдтыл. Афтӕ бӕстон, аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ арӕзтой фыдӕлтӕ алцыппӕт дӕр сӕ царды мидӕг. Уымӕй ноджы аивдӕр, арф мидисджындӕр ӕмӕ фӕрнджындӕр та уыдысты сӕхи дарыны, кувыны ӕмӕ цӕрыны ӕгъдӕуттӕ, сӕ ӕхсӕнадон ахастдзинӕдтӕ. Мӕнӕ Хачы гъӕу Тайути гъӕуӕй, удта иннӕ гъӕутӕмӕ дӕр ечи гъдау адтӕй. Ма гъӕуи чи не гъдау ку адтайдӕ, удта Хуцаумӕ зӕгъ не гъдау. Цалинмӕ ечи гъдау бакодтайун, ечи гъӕуи лӕг рацӕун некумӕн гӕстӕй. Нӕ хуасӕ кӕрдунмӕ хумӕ ку исавдайдӕ, ӕ хуасӕ ин дунгӕ хастайдӕ, уӕддӕр ин рацӕуӕн на адтӕй. Цалинмӕ зиани гъдаумӕ чи не гъдау бакодтайунцӕ, ечи хъаурӕ сӕмӕ адтӕй ма кӕрӕдземӕ еутӕ кастӕнцӕ. Уой туххӕй ма зудта исонумӕ дӕр ечи гъдау уодзӕй ма имӕ ка кӕсдзӕнӕй. Ма ачи бон дӕр ма енур мах тайутти муггагӕн устур муггаг дӕр уййасӕнӕн. Фал нӕ жени дӕр, нӕ чайни дӕр ену Хуцауӕн табут. Хортӕ ма ӕнсувӕрти хузӕн кӕрӕдзей фарсмӕ рлӕу, кӕрӕдзей фарсмӕ. Ачи ба уой фӕрци ачи уавӕрти фӕццардӕнцӕ ма кӕрӕдземӕ кастӕнцӕ кӕрӕдземӕ. Ӕнӕ кӕрӕдземӕ кӕсгӕй ми цӕрӕн нӕййес. Фыццаджыдӕр дзы мӕ зӕрдыл бадардтон рагон ирон ӕгъдау сӕм кӕй уыди, кӕрӕдзи ӕфсарм кӕй зыдтой, уыдон мӕнӕ ам нудӕс хӕдзары уыдысты, не? Уыдон ӕнӕ кӕрӕдзийы бауынаффӕгӕнгӕ нӕлгоймӕгты дӕр, сылгоймӕгты дӕр-иу бауынаффӕ кодтой, мӕ-иу хистӕртӕм бацыди, хистӕр чи уыди, мӕ-иу бамбарын кодта. Афтӕмӕй афтӕ. Уыдонӕн нӕ уынаффӕйы никуы ниц, никӕй никуы рахызтысты. Мӕ йер куыд йӕ афтӕмӕй мӕ фыдгулмӕ нӕхимӕ уӕлдай ныхас кодтон. Папӕмӕ папӕйы дзурын дзургӕ дӕр нӕ кодтон, ӕмгӕ дӕр-иу нӕ кодтон. Папӕ-иу уартӕ искуы куы уыди, уӕд-иу дӕрдты алӕгътӕн. Уӕдӕ-иу мӕнӕ ам ахуыргӕнӕг куы рбацыди, ахуыргӕнӕг, нӕхи хъӕуы царди, уӕд лидзгӕ кодтон уымӕй дӕр, ӕфсӕрмы дзы кодтам. Ахуыргӕнӕг ӕрбацӕуы. Бирӕ хъуыдытыл нӕ бафтыдта балц Тауитты хъӕумӕ. Ацы зын уавӕрты куыд фӕрӕзтой цӕрын адӕм, куыд арӕхстысты сӕ ӕмбисонды ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнын. Уый сын уыдис карз фӕлварӕн. Хъуамӕ базыдтаиккой цард саразын дурты хсӕн, ӕвадат ран. Уыцы зындзинӕдтӕй адӕм нӕ тарстысты, архайдтой кӕрӕдзи руаджы. Ноджы ирддӕр цӕхӕртӕ калын кодтой ирон ӕгъдауы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хъахъхъӕдтой сӕ удварн, сӕ лӕгдзинад, сӕ кад ӕмӕ намыс. Ӕмӕ абоны фӕлтӕрты хӕс у фыдӕлты уӕзӕгимӕ бастдзинад ма фехалын, цӕмӕй ирон фарны бындуртӕ ма фӕцудой, цӕмӕй ирондзинады уидӕгтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕной. Ачи бон мӕнӕ фиццахады ӕрбацудтӕн Ачи гъӕумӕ, мӕ фидтӕлти райгурӕн гъӕумӕ. Мӕ фидӕ мӕнӕ Ачи, мӕнӕ мӕнӕ Ачи хӕдзари райгурдӕй, орта урта мӕнӕ мӕ ӕсӕржинни еу хӕдзари райгурдӕй. Еу ӕртӕ анзи бон цудӕй цуппар фӕллигъдӕн цардикки. Уомӕн ӕма ӕхсӕри сӕрмӕ, ӕхсӕри сӕри ба уже Дзӕугигъӕумӕ фӕллигъдӕнцӕ. Фӕндадтӕй ма ардӕмӕ ӕрцӕун алкӕддӕр, фӕндадтӕй, фал ну куддӕр нӕ рауайидӕ. Ачи хатт ба мӕнӕ загътонцӕ фӕццӕун ӕрӕмбурдон. Ӕрази ма еу бонӕ кӕстӕрти хӕццӕ дӕр бадтан кӕмидӕр фингӕбӕл тавитти. Ма ну нӕ дзубанди адтӕй Надимӕ скӕнӕн, Ухаттӕй фӕйттайтӕ Надимӕ нӕййес туххӕйти имӕ цудан. Надимӕ скӕнӕн, ташимӕ нӕм еу ковӕндонӕ скӕнӕн сабургай. Еу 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 хъаурни Хуцау раттӕд машин. Уый дӕр нин куд бафтуйа нӕ къохи уотемӕй. Ка кӕцӕй рацудӕй, е хӕдзарӕ мӕнӕ исӕйрӕвдзӕ кӕндзӕй фӕстӕмӕ. Бундор мӕнӕ ма ай хӕццӕ нӕ бастдзийнадӕ куд некӕд рахецӕн еуотӕ еутемӕй нӕ кӕстӕрти бахур кӕнджина мас сабургай сабургай думӕ нӕ хъаури бафтуйӕд хъӕбӕр рауӕнӕй швейцар нӕма мӕнӕ ядӕгъӕ ракӕсӕнтӕ дӕр швейцар хаттӕн нӕма мӕ цӕстӕбӕл цума уотӕ уайуй мӕ фидӕ мӕ фиди фидтӕлтӕ ёр мӕнӕ цума минкъий ма ку адтӕнцӕ куд ралиц балиц кодтонцӕ ёр имӕ цӕстӕбӕл гъази ёр си некӕд адтӕн фал ёр цума уингӕ кӕнун ёр еутӕм ма кӕсуй. Мӕнӕн мӕнӕ чи зӕнхӕ мӕнӕ мӕ адтендӕр кадтендӕр дунебӕл некӕми нечи ес. Ӕди мӕ Хуцауи къох. Ӕмӕ рӕсугъддӕр ма мӕ кадтендӕр мӕнӕн бунат нӕййес. Ирыстоны хӕхбӕсты алы комы, алы хъӕу дӕр ис нӕ фыдӕлты ӕвӕджиауы фарн. Уыцы фарн бахъахъхъӕнын у не ппӕт адӕмы ӕппӕты ахсджиагдӕр хӕс ӕмӕ иунӕг фӕрӕз фидӕны фӕндагыл ныфсджынӕй ӕмӕ амондджынӕй цӕуынӕн. Нӕ рагон кӕмттӕ ӕмӕ хъӕутӕй, нӕ кувӕндӕттӕй иу дӕр рохуаты куыд нӕ баззайа, фӕлӕ сӕ кад, фарн ӕмӕ намыс ӕнустӕм хъахъхъӕнын куыд бафӕразӕм, уыцы арфӕ нын Стыр Хуыцау ракӕнӕд.